Późna noc linceusz wieżownik na warcie zamkowej śpiewa. Zrodzony, przywykły do czuwań i czat, Radośnie z tej wieży poglądam na świat. Stąd wzrokiem ogarniam niepomny nawczas i miesiąc, i gwiazdy, i pole i las. I widzę we wszystkim wdzięk wieczny i ład. I będąc rad światu, i sobiem też rad. Szczęśliwe wyoczy, na co się patrzyło, złe czy dobre było, widok był uroczy Nie dla samej przyjemności stoję tutaj tak wysoko Cóż to ówdzie wśród ciemności groźnie, me uderza oko Z podwójnego lip po isk sypnęły się, isk sypnęły się tysiące Coraz silniej wiatr dmie z boku na płomienie szalejące już i oba chatka gore, co się mchem i pleśnią kryła. Spieszna pomoc jeszcze w porę, lecz ratunku nikt nie syła. Biedni starzy, mająż oni zginąć w tej płomiennej toni? Oni niegdyś tak ostrożni, koło ognia tak usłużni? Rośnie pożar krwawym słupem stoi już i chatka niska. Byle zacni ci ludziska. Płomieni nie padły łupem, językując posuwiście. Przedzierają się już żary. Przez gałęzie i przez liście suche starych lipkonary. Parte ogniem wiatru mocą, palą się w lot i druzgocą. Czemuż wzroku mój źrenica mniej bystra dziś cię nie więzi? Od się gałęzi załamuje się kaplica. I już się i wierzchołki palą. Wskroś trawione żrącą falą purpurowo do korzeni świecą słupy pniów spróchniałych tak więc chwila wniwecz zmieni piękny widok wieków całych faust na balkonie odwrócony w stronę piaszczystego brzegu cóż to za śpiewny lament mnie dochodzi słowo i brzmienie za późno przybywa Zwierzycy zamku stróż jęki rozwodzi, mnie w duchu dręczy czynność zaskwapliwa. Lecz mniejsza oto choćby wybujałość owych lip starych uległa perzynie, wzniosę ja kopce, z których szczytu całość nieskończoności oku się rozwinie. Widzę też naprzód w nowej swojej włości już umieszczoną ową starą parę, która z wesołym uczuciem wdzięczności kończyć tam będzie swoje lata stare. Mefistofeles i Trzej Mocarze na dole. Wracamy, nie szczędząc kłusu, ale wybacz panie miły, trzeba było użyć musu, pukaliśmy z całej siły, ciągle drzwi zamknięte były, aż na koniec kołem spłota wybiliśmy zgniłe wrota. Chcieliśmy ich udobruchać, ale nas nie chciano słuchać. I jak zwykle w takim razie nie wskurały nic perswazje. Trzeba więc było za kark schwytać, za drzwi wynieść, nie pytać. Nie broniło się cne stadło, strachu wraz bez duszy padło. Jakiś obcy tam ukryty, co chciał walczyć, legł przeszyty. Lecz w tej walce, rozrzucona, trochę węgli prysła strzona na leżącą wiązkę słomy. Traw ten wznowił los dom i po chciwych, chciwa łupów trawi chatkę z trojgiem trupów. Takiż to wam rozkaz dałem, ja zamiany tylko chciałem, nie rabunku, o niegodni, zbierzcie sami owoc zbrodni. Chór wraca na plac piosenka znana, słuchaj chętnie, boli pana, a będziesz śmiały mi, dotrwasz w potrzebie to dom narazisz imienie i siebie faust na balkonie gwiazd wejrzenie się zaćmiewa ogień blednie już dotlewa wiatr go z dreszczem czasem nieci dym i popiół ku mnie leci rozkaz za prędki, pręszy skutek zeń co to Pomyka się tutaj jak cień.